Bere Hasian, dohot boruku, boru Simbolon, tapi boru Tobingnya kalau di rumah kami ya. Berbahagialah, dijaga rumah tangganya, selalu berpedoman kepada Tuhan. Yang disatukan tidak boleh diceraikan. Kalau ada kekurangan, pasti ada itu. Dalam segi kekeluargaan, kami sudah merasakan, ya, banyak kekurangan. Di dalam kekurangan itu, kamu boru harus mempelajari bagaimana sifat dari suami saya. Harus begitu. Di dalam kita berkeluarga, nggak masalah kita mengalah. Mengalah itu untuk kemajuan, untuk mererat keluarga. Dan kau juga bere, tahu kamu bere yang baik. Jadi, tolong sayangi. Kau yang memilih boru kami ini. Sayangi dia. Jangan sakiti dia. Ya. Hormati keluarganya. Baik boruku di sini, hormati juga dari pihak suami. Jangan timpang. Kebanyakan perkelahian di situ. Ya, diberkati Tuhanlah kalian. Bertambah rezeki dan terus dapat momongan. Ini dari nantulang mewakili. Terima kasih. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Io bere, so tulang do. Pasahathon hata na uli do hata na denggan. Jadi, saonari hamu nga manjalo pemberkatan di bagas ni Tuhan i. Molo mambentuk sada keluarga, tu burju do iba, tulang ni alakmu. Ate, unang marbadai, jari solo. Ho pe boru, molo adong masalahmuna, pasahat hamu tu bapakmu Tobing, ate. Jadi, asa songon na nidok ni natuatua ma dohononku. Dangka ni arirang peak di tonga dalan. Badanmuna na so jadi sirang, tondimuna ma sigomgoma. Giringgiring manggostagosta tu boras ni singkoru. Sai tibu ma mangiringiring, huhut ma papaboru. Rimpur ni pangkat ma rimpur ni hotang. Tung tu dia ma hamu na dua mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan pansamotan. Songon tu amang boru, tu laenami. Andora dungka ma partogu tu lompu, andora titi ma partogu horbo. Nangnang ma hamu lae, laho pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Tubu ni parumaenmuna on. Jadi songon i ma jo hata niba. Jadi, apala sian ias ni rohana do na mandokkon i, sampe naeng tariluilu. Itu tulang. Doa kami, itu hanya doa kami. Kalau yang memberikan itu Tuhan. Dohononnami tu hamu, sude do mamudahon i asa gabe keluarga na denggan, keluarga yang baik, dan yang menjadi satu hati. Nah, sonari pendek dohononku, hami sian tulangmu, dohot angka nantulangmu dison, naeng pasahathon parbue ni holongnami, tangiangnami ma on tu Debata. Anggiat gabe keluarga na denggan hamu, keluarga sitiruon, jala na gabe boi siboan barita na uli. Angka barita na denggan ma dapotnami marsogot sian hamu da. Bere, songon i di borungku. Kalaupun masih susah bahasa Batak, pelajari nanti bahasa Batak ya. Jadi keluarga yang baik dan yang keluarga yang menjadi bisa ditiru, dicontoh di lingkungan kalian. Sonari naeng ro ma hami pasahathon ulusnami. Didok natuatua, asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna ma gabe, asal ma hamu olo marsipaolooloan. Asa bintang na rumiris, tombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Anak pe di hamu antong riris, boru torop, donganmuna ma i saur matua. Asa sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu dolok ni Tigaras. Nuaeng pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu, dalannami ma martangiang tu Debata laho manghobol dagingmuna. Sahat ma hamu siganjang umur, sahat tu panggabean, huhut ma hamu horas-horas. Anggo tu laengku nunga be hatangku nangkaning, laos i ma na nuaeng parmusiknami. Songon i ma tulang, rajanami, raja bolon, hulahulanami, raja i Tobing. Molo tung pe rajanami, di hata mauliate sian hami pargellengonmuna marga Sinaga. Ndang sundat inna pudung, ianggo so sangkot jadi palia rajanami, ndang sundat uhum sibahenon ni tangan so sadia. Molo tung pe marhitehite tangiang na surduk, ro hami manjalakhon di naung pasahathon parbue ni holongmuna tu beremuna rajanami, uli jala las ma roha ni raja i. Gabe, amangboru. Mauliate ma tulang. Jadi, i ma tutu, ba. Mauliate ma, naeng pasahatonmuna angka silas ni rohanami, asa bagot na marhalto do di agatan di robean. Songon dia naung pinasahatmuna tu hami, horas ma hami na manjalo. Tu gandana ma di hamu na mangalean.